STEI Tazkiyah Bogor for inviting me to this seminar. Baik, saya akan bercakap dalam bahasa Melayu, boleh? Boleh. Supaya kita lebih mesra. Yang saya hormati sahabat saya Dr. Saharuddin Dami, SH, MH, mantan Komnas HAM 2007-2012. Yang saya hormati sahabat-sahabat sekalian, syukur pada Allah, pada malam tadi saya dah sampai di Bandara Soekarno-Hatta dan saya dijemput oleh pihak Pak Wisnu untuk sama-sama pada hari ini untuk kita berkongsi di dalam seminar nasional ini. Dan saya mohon maaf, sebetulnya saya ini bukan orang yang selayaknya untuk membentang, sangat banyak kelemahan, tidak punya banyak kekuatan, kelebihan. Hanya yang adanya ialah gigi dan lidah saya. Itu pun sudah tidak cukup. Gigi sudah kurang, lidah sudah semakin tua semakin telur. Kalau mengaji itu harus dibetulkan. Di antara ha dan juga ha itu sudah tidak lagi seperti dulu. Di antara za dengan zai pun tak macam dulu lagi. Jadi saya diminta untuk membentangkan seminar hari ini. Jangan guna bahasa Indonesia, guna bahasa Melayu. Tapi saya kira tak ada beza di antara bahasa Melayu dan juga bahasa Indonesia. Baik, tajuk yang akan saya bincangkan ialah perkembangan ekonomi syariah di alam Melayu, pengalaman Malaysia. Pada awalnya saya diminta untuk membincangkan tentang pengembangan hukum ekonomi syariah, tapi bidang itu terlalu jauh untuk saya, kerana saya bukan dalam bidang hukum. S1 saya atau bachelor degree saya dalam bidang Islamic Civilization, peradaban Islam. Master saya pun dalam bidang peradaban Islam, Islamic Civilization. And then S3 saya pun ataupun PhD saya pun bukan dalam bidang hukum, tapi dalam bidang pengembangan masyarakat ataupun sustainable development, sebagaimana yang hari ini disebut dengan pembangunan mapan. Sesuatu yang agak baru juga, tetapi di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, sustainable development ini adalah satu perkara yang sangat asas dan perlu kita fahami sungguh-sungguh dalam rangka untuk kita mengembangkan aspek hukum, kalaupun boleh saya cakap hukum lah, ataupun dalam bidang ekonomi syariah itu sendiri. Fokus kita di alam Melayu, pengalaman Malaysia. Baik, saya mulakan pembentangan saya ini dengan satu ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka man tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Shadaqallahul azim. Saya nak mengajak semua yang hadir pada pagi ini untuk kita sama-sama merenung bahawa harta yang kita perolehi, pangkat yang kita miliki, ilmu yang kita pelajari, semua ini adalah secebis nikmat yang mampu kita hitung. Ada banyak lagi nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang kita tak mampu untuk menghitungnya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kita nak menghitung nikmat Allah, nescaya tidak terhitung banyaknya. Nikmat kita datang pada hari ini dalam keadaan yang sihat, itu pun nikmat. Dalam keadaan yang santai, kita santai aja, jangan terlalu serius lah. Siap. Dan saya pun tak ambil masa yang lama. Nanti kita akan boleh ada Q&A session.
boleh dalam bahasa Inggeris ataupun boleh dalam bahasa Melayu. Baik. Dan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada kita ini tidak terhitung jumlahnya. Allah bagi kita nikmat. Siapa yang memiliki nikmat ini? Dalam ayat tadi Allah menerangkan, Allah qulillahu malikal mulki tu'til mulka man tasha. Jadi Allah yang memiliki, kita hanya khalifah. Sebahagian daripada makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai hamba. Ini konsep yang dasar yang saya mulakan ya. Konsep yang dasar sebagai hamba. Dan kita disebut dengan we are the property of God. Kita ini adalah harta Allah. Jadi kita milik Allah. Tak ada apa pun yang kita ada, melainkan kalau ada ilmu kita kongsikan ilmu. Kalau kita ada sedikit pandangan, kita isikan pandangan. Dan yang lebih penting daripada itu ialah kita mesti buat. Sebab hanya dengan bercakap atau dengan berbicara, masalah tidak akan selesai. Dan masalah tidak akan, ataupun perkara-perkara yang kita bincangkan secara teori ini, dia tidak akan ke mana-mana, melainkan kita ikuti dia dengan suatu tindak lanjut yang kita aturkan dengan sempurna. Ramai orang boleh bercakap, faham bahasa bercakap kan? Okay. Tetapi ramai orang yang tidak membuatnya. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Jadi kita habis seminar harus ada satu momentum untuk kita buat apa yang kita telah seminarkan. Jadi barulah kita jadi seorang Muslim yang mukmin yang Muslim. Macam itulah istilahnya. Baik, sesahabat yang dirahmati Allah, sebab hidup kita ni pun tak lama. Kalau Bapak Dr. Saharudin mungkin umurnya baru 39, baru 17. Baru 17. Umurnya baru 17. Saya baru 16. Yang ada di depan kita ni semua sudah 60-an. 50. Tapi asasnya ialah we are the property of Allah. Kita semua adalah harta Allah, khalifah Allah, dan ada satu tugas dan tanggungjawab yang kita perlu laksanakan. Kalau Bapak Sahrudin tadi dia banyak berbicara tentang soal hukum, advocate, solicitor dan sebagainya. Sebab beliau adalah seorang hukum yang saya sangat kagumlah dengan beliau. Dari segi latar belakangnya yang sudah dibacakan tadi, dan ingin mengenali beliau lebih jauh lah, ya. Karena orang-orang yang seperti ini tidak ramai. Walaupun mereka serta kekurangan, tetapi mereka ada satu daya pemikiran yang cukup tinggi. Dan kita orang yang serba kecukupan, cukup semua, makan cukup, mata ada, telinga ada, tangan ada, kaki ada, boleh jalan, tak perlu dibimbing, dipimpin. Cuma kita perlu mencari waktu untuk buat apa yang sepatutnya. Baik, my hashtag today is satu ialah Bank Islam, yang keduanya ialah tabung haji, yang ketiganya adalah Ar-Rahmi, yang keempat skim takaful, yang kelima Islamic University ataupun di situ ada juga yang disebut dengan INSI. This is our hashtag today. Hashtag maknanya yang akan kita sentuh pada hari ini. Baik, sahabat dalam hati Allah, dalam makalah ini saya akan cuba membicarakan tentang sejarah dan perkembangan kebijakan dasar pemerintah Malaysia berkaitan dengan ekonomi syariah, dan mungkin boleh kaitkan juga dengan perkembangan hukum ekonomi syariah itu sendiri. Baik, sebagai sebuah negara yang didiami oleh majoriti umat Islam, sesungguhnya Malaysia berpotensi besar sebagai pelaku utama dalam memimpin ekonomi syariah dunia. Ini yang sedang kita lakukan. Walaupun kita hanya sebuah negara yang kecil, penduduk Malaysia hanya sekitar 29 juta orang. 29 juta orang. Kita ada 13 provinsi. Kita ada satu kepulauan yang besar berkongsi dengan Kalimantan, Sabah, Sarawak, dan juga Brunei. Brunei bukan kita lah. Brunei ini sebuah negeri yang lain. Dan kita ada 11 lagi buah negeri yang bersempadan dengan Thailand. Dan di sebelah sisi kiri itu ada Sumatera,
yang diselangi dengan Selat Sunda. Baik, itu Malaysia. Dan Malaysia ni alhamdulillah setakat ini dikenali sebagai negara pertama di kawasan Asia Tenggara yang memperkenalkan perbankan Islam. Sebetulnya pengalaman saya dan sedikit perbincangan yang saya lakukan dengan teman-teman, sekitar tahun di tahun 80-an, istilah perbankan muamalat itu terlebih dahulu wujudnya di Indonesia. Itu sejarah yang kita tidak dapat nak buang sejarah. Catatan ide ataupun idea ataupun gagasan di Asia Tenggara ini, istilah perbankan muamalat ataupun bank Islam, bank muamalat, yang bank muamalat itu wujud daripada sahabat-sahabat kita di Indonesia. Kalau tak salah